สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน TensorFlow Multi-Category Classification Exercises ผมจะอธิบายว่าอันดับโดยอันดับและหลังจากนั้นผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอนี้และพยายามแก้ไขคุณเองและก่อนนั้นผมจะอธิบายว่าอันดับโดยอันดับ so ทีนี้เราจะใช้ Kaggle Dataset Body Performance Data และข้างในนี้มีหลาย categories และข้างในนี้มี genderมี height มี weight มี body fat มีทั้งหมดข้อมูลนี้ส่วนมากเป็นเบอร์แต่ว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนไปข้อมูลนี้ถึงเบอร์และจำได้ว่าเปลี่ยนไปนี้ถึงเบอร์อย่างไรครับ one hot encoding ใช้วิธีการนั้นได้และหลังจากนั้นมี multi category classification สุดท้ายมี class และข้างใน class มี class A B C หรือ D ยังไม่ต้องแยกนี้ข้างใน one hot encoding ด้วยครับ so เราจะ explore data นิดหน่อยและหลังจากนั้นเราจะแยกข้อมูลข้างใน chest train split และหลังจากนั้นใช้วิธีการเพื่อ build model ของเราวันนี้ผมจะแนะนำว่าแค่ทั้ง1 model และนี่คือ parameters ของ model และหลังจากนั้นใช้ model summary และ plots และหลังจากนั้นเราจะวิ่ง predictions เราจะ evaluate performance ของ x test หรือของ model กับ x test และ y test และวิ่ง prediction ของ model และหลังจากนั้นใช้ argmax เพื่อรับข้อมูลของสถานที่ของเบอร์ที่ดีที่สุดข้างใน prediction model ของเราหลังจากนั้นเราจะทำ confusion matrix และ classification report ระหว่าง prediction และ y test alright so with that แนะนำว่าหยุดวิดีโอนี้และกลับวิดีโอนี้หลังจากพยายามแก้ไขนี้ so I'll see you in a little bit welcome back okay let's get started so ผม import dataset ของเราแล้วครับจาก Kaggle ถ้าเกิดว่ามีคำถามเกี่ยวกับ import data จาก Kaggle จาก Google Colab ใช้ข้อมูลกิจกรรมนี้หรือเห็นวิดีโอแต่ก่อนและเราทบทวนผมทบทวนเราทำกิจกรรมนี้อย่างไรครับ alright so ผม import นี้แล้วมี body performance CSV ก่อนนั้นผมจะ import libraries ของเราครับ so มี import pandas as PD import numpy as np import matplotlib.pyplot as plt then import TensorFlow as tf okay หลังจากนั้น from TensorFlow.keras.models import sequential from TensorFlow.keras.layers import dense from TensorFlow.keras.callbacks import early stopping from TensorFlow.keras.optimizers import atom okay from sklearn.model.selection import train test split from sklearn.metrics import classification report confusion matrix from sklearn.preprocessing import min-max scaler okay ทั้งหมด libraries ของเรา import แล้ว that's a lot of libraries okay so data frame equals to pd.read csv จาก body performance csv และหลังจากนั้นเราจะเห็นว่า df และข้างในนี้มี df มี class สุดท้ายมี c a b and d so a b c and d classes มี c classes ข้างในนี้และมีทั้งหมด categories กับ features ข้างในนี้แค่เบอร์แต่ว่ามีอีก1 category คือเป็น string so จะไม่ต้องเปลี่ยนไป gender ถึง0และ1 one hot encoding so เราจะเขียนว่า data exploration ทีแรก are there any missing values df.is null dot
some ไม่มี missing values good sign is there a correlation between the data เห็นว่ามี correlation ระหว่างข้อมูลนี้มี df correlation แต่ว่าก่อนมี correlation ควรเปลี่ยนไป gender column แปลว่ามี gender column ที่นี่ไม่แสดงว่าข้างใน correlation column นี้ครับ so maybe we want to take a look at the gender column และ class column จะไม่ต้องเปลี่ยนไปด้วยถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นว่าข้อมูลนี้แปลว่าไม่มีอะไรข้างใน output แปลว่าอันนี้คือ string ด้วยครับ so what we can do is do a not one hot encoding the categorical so df class names or class cat let's do cat category class is pd dot categorical df class dot codes และ df ดูอย่างไรหลังจากนี้ cat class มี cat class ดูแบบนี้ครับและทำ cat gender ด้วยครับ so we can do a cat gender df cat gender equals to pd dot categorical df gender dot codes so เห็นว่า df ดูอย่างไรหลังจากนั้นมี cat gender male เปลี่ยนไปถึง 1 female เปลี่ยนไปถึง 0 so female 0 male 1และที่นี่ class C is 2 A is 0 B is 1 D is 3 so รู้ว่าแล้ว 0 1 2และ 3แล้วครับ so really nice automatically in order as well so ถ้าเกิดว่าทำ df correlation อีกครั้งครับและ we want to see df on the class cat class correlation whoops cat class มี cat gender ลบ cat gender ลบ cat class so we can get rid of actually ขอโทษครับลบ cat class ได้ครับและเห็นว่าถ้าเกิดมี correlation จากที่นี้ so we can do a dot drop และ dot drop cat class จากที่นี้ dot sort values ascending equals to false และเห็นว่ามี classification หรือมี correlation หรือไม่ maybe we do have a correlation between sit and bend forward it's a pretty high correlation ประมาณ 60% so sit and bend forward has a correlation and maybe body fat percentage has a bit of a correlation there ไม่เหมือน sit and bend forward so dot plot kind equals to bar die ครับและเราจะเห็นว่าวิธีการ hey we do have a correlation pretty strong right here cool alright so หลังจากนั้นเราอยากแค่ทำให้ data exploration แล้วและเราทำความสะอาด gender column นี้ so we're going to get rid of the cat gender column ลบ category gender and ลบ gender column แต่ว่า one hot encode gender column ได้ครับ so split the gender column gen equals to pd dot get dummies และ df gender drop first equals to true และหลังจากนั้น let's take a look df equals to df dot or pd dot concat df gen access equals to 1และเราจะเห็นว่าข้อมูลดูอย่างไรของ df และมีข้อมูลข้างๆที่นี้มี m category ข้างๆที่นี้ครับ so with this m category here และมี cat gender ลบได้และ cat class ลบได้ด้วยครับ we don't need cat class and cat gender we just need the m category แค่นั้นครับ so what we can do is actually we don't need any of these we can rearrange columns die rearrange we can do a df dot calls for columns dot to list และ copy นี้ได้ครับและใส่ข้างในนี้ columns equals to
this และเปลี่ยนไป m ก่อน class so we can just move the m column up here and get rid of the m column there และหลังจากนั้น df calls ดูอย่างไรมีแค่ทั้งหมด column เราอยากใช้จะไม่ต้องลบ gender column แต่ว่ามีทั้งหมด column ที่นี้เราอยากเลือกเพื่อ x values และหลังจากนั้นมี class category ที่นี้ไม่ต้องเลือก cat class และ cat gender so we can just do a df equals to df dot drop gender axis equals to 1และเห็นว่า df อีกครั้งและ df ไม่มี gender column ตัวนี้มี gender column สุดท้าย and oh no we got to do this one more time and I did forget to do this so let's do this one more time calls the df equals to df calls oops gender not in stack lop gender จากที่นี้and we should have df ที่นี้มีทั้งหมด column ของเราแล้วครับ so we have our gender or columns rearranged ไม่มี gender ข้างในนี้มีทั้งหมด column มีแค่เบอร์ข้างในนี้และมี class column ที่นี้จะเปลี่ยนไปถึง one hot encoding so now we can get to train test and split the data so x เท่ากัน df dot columns ถึงminus 3 เพราะว่าไม่เอา class cat class และ cat gender so we can go minus 3 ไม่เอาlast 3 columns let y equals to pd dot get dummies let df class dot values actually I'll leave off the values for nowและแค่อยากเห็นว่าข้อมูลดูอย่างไรทีแรก so มี x data ดูอย่างไรมีทั้งหมด column age ถึง m ที่นี้ไม่มี cat class ไม่มี class ไม่มี cat gender so perfect และ y ดูอย่างไร oops why can I not give us a little more room here และ y ดูอย่างไรมี A, B, C และ D so perfect that's what we want so จะเปลี่ยนไปนี้ถึง values เปลี่ยนไปนี้ถึง values perfect และตอนนี้ train test และ split ข้อมูลของเรา and there's our help string copy นี้ได้และลบนี้และเปลี่ยนไปนี้ถึง30และหลังจาก train test split set now we're going to scale the data so มี scalar equals to min max scalarและ x underscore train equals to scalar dot fit transformและ x underscore train x underscore test equals to scalar dot transformและ x underscore test cool และหลังจากนั้นสร้าง model ได้ครับ so model มี hidden layers มี3 layers 12 units per layer 12 unit per layer เพราะว่ามีกี่ columns มี11 columns ข้างใน x values ของเรา so we can use 12 activation units or units per layer และ activation function คือ rectified linear unit so ข้างในนี้ model underscore 1 equals sequential และหลังจากนั้น model underscore 1 dot add dense layer 12 activation equals to rectified linear unit และหลังจากนั้น model underscore 1 dot add dense มีกี่ outputs ข้างใน output layer มี4 outputs A B C และ D ก็มี4สิ่งที่ข้างใน units เพื่อ dense output layer และมี activation ข้างในนี้คืออะไรมี soft maxและหลังจากนั้น model underscore 1 dot compile และข้างใน compile มี optimizer คือ atom และมี loss function คือ categorical cross entropy และหลังจากนั้นมี metrics
equals to accuracy ถ้าเกิดว่าผมมีวิธีการเผื่อพิมพ์ได้ history underscore 1 equals to model underscore 1 dot fit และ x underscore train y underscore train validation data equals to x underscore test y underscore test และ epochs equals to 1500 we're going to let this train for a while และ callbacks คืออะไรใช้ early stopping so es equals to early stopping และ monitor value ของ validation loss และ mode คือ minimum validation loss patience คือ10 ครั้งและหลังจากนั้นมี verbose equals to 1 and this will take some time so let it go ผมมองว่าไม่เขียนผิดอะไรข้างในนี่ and I think we have everything we need and let's let this run okay model ของเราเสร็จแล้วและเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so we're looking at a pretty good it stops at about 147 epochs let's take a look at the history and model summary so ถ้าเกิดว่าเขียนว่า model underscore 1 dot summary ทีนี้เห็นว่าดูอย่างไรมี model มีประมาณ508 trainable parameters และมี144 trainable parameters ทีนี้ so basically getting 12 times 12 units ข้างใน activation plus the one bias และเพิ่ม11 features so we get 12 times 12 is 144 okay หลังจากนั้นเราอยากแค่เห็นว่า plot so let's take a look at history 1 I've had some problems with this so แค่อยากดู history 1 และเห็นว่า okay we can run that dot history and okay so we do have the values here really good maybe it's just too many values let's try to turn this into a data frame pd dot actually let's just plot this out define plot losses the history the ข้างในนี้ loss equals to p history dot loss และทำนี้เรียนไปนี้ถึง val loss เรียนไปนี้ถึง hopefully I can spell accuracy เขียนได้และเรียนไปนี้ถึง val accuracy และ plt dot plot loss label equals to loss และทีนี้ val loss และ plt dot legend และ plt dot title คือ losses plt dot figure เพราะว่าเราอยากใช้ figure ไหมครับและข้างหลังที่นี่มี plt dot plot accuracy label equals to accuracy และมีอีกหนึ่ง val accuracy และหลังจากนั้น plt dot legend และ plt dot title accuracies โอเคผมหวังว่าอันนี้ถูกต้องและหลังจากนั้น plot or plot losses history underscore 1 and there we go so this losses actually looks pretty good our test lit validation you เหมือนกัน we started off really high แต่70% ข้างใน losses or 70 not too bad getting lower and lower และทีนี้ accuracy ประมาณ75เกือบ75% so we're not going to tune this model เราทำให้ tuning เยอะมากแต่ก่อนแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการเพื่อ categorical cross entropy และใช้ softmax ใช้ categorical classification model อย่างไรถ้าเกิดว่าอยากเพิ่ม dense layers ข้างในนี้หรือเพิ่ม layers นี้เพิ่ม units หรือเพิ่ม layers ข้างในนี้เพิ่มได้ถ้าเกิดว่าอยากขึ้น accuracy ของเราแต่ว่า70% it's okay 72% here 71% here not bad so now we can evaluate so
model underscore 1 dot evaluate x underscore test y underscore test oops ถ้าเกิดว่าผมสะกดถูกต้องเขียนถูกต้องนี่ได้ครับและหลังจากนั้น we'll get about a 71.9% accuracy rating for this particular model and a 0.686 loss value so loss ที่นี่ accuracy ที่นี่ครับหลังจากนั้นทำ prediction so prediction underscore 1 equals to model underscore 1 dot predict x underscore test so now พยายามหาข้อมูลเปรียบเทียบกับ x or y underscore test และอยากเห็นว่า prediction 1 ดูอย่างไรมี c สิ่งที่นี้ so we have 4 values ที่นี้ so we can do a pred underscore 1 equals to np dot arg max และ prediction underscore 1 axis equals to 1 so หลังจากนั้น pred underscore 1 ดูอย่างไรครับมี array ดูแบบนี้ครับ and then อยากเปลี่ยนไป y test เหมือนกัน so we can do actual equals to np dot arg max y underscore test axis equals to 1 และมี actual ดูอย่างไร actual ดูแบบนี้ด้วยครับ and we can see we're already kind of have some issues ที่นี่ we have one variable off here we have a 1 instead of a 0 and we have a 0 here instead of a 1 so or we have a 1 instead of a 0 we have a 0 instead of a 1 อันนี้คือ predicted อันนี้คือ actual so confusion matrix คือ actual กับ pred 1และเห็นว่าดูอย่างไร and we have definitely some errors here and some errors here so let's take a look at the classification reports so print classification report actual let pred underscore 1 for a multi-classification problem not too bad overall 72% เราเห็นว่ามีประมาณ 72% we're predicting our third value our D category pretty decently 86% not bad we could definitely use improvement on our B and C category so อันนี้ดูไม่ดีและ we're not really predicting that well on our 0 category so overall 72% can we improve ใช่ improve ได้แต่ว่าข้างในสถานการณ์นี้แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการนี้ถูกต้องครับและหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าอยากทำให้พัฒนา or ทำให้นี้ดีขึ้นทำได้ again we can add layers or we can increase the number of units we can change the activation layer เปรียบเทียบได้ครับ we can even change the learning rate make it a slower learning rate so we can do a lot of different things ข้างในนี้ได้ครับ so with that ผมหวังว่าอันนี้เข้าใจอันนี้ช่วยเข้าใจใช้ categorical classification อย่างไรและผมหวังว่าถ้าเกิดมีคำถามหรือผมหวังว่าถ้าเกิดมีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับและเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody